TC Network seigil khomna ve jouse amasapen in chibai kahin bol uve. Tuni khoa ihin kihoupi dingu, TC Network a ihin kihoupi dingu chu ahile, Even Nochinkholam, GMFDI Gospel Ministry for Disability India founder nu, Lamka sunga ama ahin. Abana tuni nikhoa i topic dingu chu ahile, Pathen in ihung vil nau ti topic mangcha ama toh chomcha seigil khomna ihin nei diu hintin, hiche seigil khomna hi lunglut tah a apat a pat a achaichan vechai kei dingin amasapen in TC Network min in temna kahin nei e. Tuhin thudohna langa ana lut pai leu hen. Amasapen in henu lam, TC Network te na phat manlu tah chomcha neipeh jeh in kipa thu kahin sei. Tuhin thudohna ana lut pai pai tin, tua kadoh nom chu ahile, Pathen le thilha akikhehna na. Chutah le, Pakai Jesu mina thilha toh kivop thei ham ti jong chu hoitah a, TC Network viewer ho dinga hilchenna nahin peh thei diam? Kipa me, TC Network te le ave ho jouse chunga kei jong kipa thu kasei in, avel a thudang hilou Pathen thua kihoulim thei a um hi kei jong kakipah lheh jengin. Ta nahin doh pen Pathen le Satan akikheh dan tile, aneopen a sei ding chun Pathen le Satan chu akhoh thei in jong khat chu Satan, khat chu Pathen ahi ti ahen, khat chu apha, khat chu aphalou ahi ti ahen na. Satan chu ihet bang uva chu ama jong vantil ana hi. Pathen in avantil ho lah a, toh amun chom chom, talent chom chom apeh ho le avantil akoi ho lah a, amel hoipen pa na ti tate. Ahilou le achingpen pa hin Pathen adeh jeh a chu van muna kona ama hi hung kison lha a. Hichu Lucifer kiti a. Hiche Lucifer chilhah jouse chu amaho jong abeh abeh a na. Mol a cheng, kom a cheng, si a cheng, thingphung a cheng, ahilou le achi chom chom a amaho hi kihom kit uva chu chu Lucifer chilhah Satan ho kiti ahi. Kitin Pathen chu ahile Pathen chu ahi na. Hia chu ama hin ahitia Pathen hi adeh ahi, Satan hin adeh jing ahi. Pathen na kitohna ahilou le Pathen thilbol, Pathen thilgon abon a amu soh kei, ahet soh kei a. Hiche Pathen chu deh jing ahi, amani akikhehna chu. Hiche Satan dinga chu Pathen in atopna pen a koipeh chu damun ahi. Achu mi tampin damun khu eiho dinga kisem ahi sah uvin, akicha kei uvin, kei ni ipi dia damun nakicha nom ham na. Eiho dinga kisem ahipoi, hiche Lucifer Satan, Pathen nilkal a, Pathen taitom a, Pathen tetpa umna dinga chu hiche damun meidil chu kikoi ahi ti chu. Eihon iha seipeh u khat chu ahi, akikhehna hon chu. Akhuti le mihem le thilha kikah hi, Pakai Jesu mina hi, thilhan jong natoh thei ham ti jong chu nahin sei pai pai thei diam? Vantil melpu a lhagao gilou. Na. Hiche Satan hi achih dan dan chu ama hin vantil mel jong aputna natoh thei. Pathen mina jong mi alhep thei ahi. Pathen mina jong kilep ma natoh thei ahi. Chu Bible a bon um soh kei in hiche chu chapang thu tabang ahitai na, eiho tahsan chate dinga i Pathen houna kum 100 ahitan, Satan natoh le Pathen natoh tia hichu tuchan a datkhen them lou chu tam talou dingin kagingchan. Hiche Satan hi Pathen hin sotlhah ahi jeh chun na, ama hin, ichan gei ham khat engsetna ahilou le thangsetna, adeh dia aman a target pen ti dia ham chu Pathen natoh le Pathen chate chunga chu a target pen ahin, aman atup pen le Damun a achepi dinga adei pen chu Pathen chate chu hichu. Ahia chu hiche, aman Pathen chate chu kikhat sehseh a lhep lou ahi. Chi chom chom a, ama ama hina dungjuiya lhep ma. Chance ala a, nang khamthei nalunglut le khamthei a napuimang ding. Kei chu guchat kalunglut le guchat na eipuimang ding. Khat chu toltha thanop le toltha puimang ding. Khat chu amaron dan a ipi ham lhagao chang tabang, gao chang tabang, vision nei tabang a akigel a jong le ta chu pui kit jing na. Hiche chu aman, ipi ham atup pen chule vantil mel pua, Pathen min pua na atoh thei hiche chu ahi. Aching aching. Akhuti le laikah chu question chu naga add be leng laiya kadoh nom pen chu Pakai Jesu mina hi Satan in na toh thei ham kati nalai tah chu chu ahi e. Amina, ama min chu kin Pakai Jesu min kakou a le, Pakai Jesu min panin kiting hileng Satan in Pakai Jesu amin vang apat lou ding. Pakai Jesu chu amin apat lou ding chu aman pan nom hih ve ta. Kei na Pathen u kahi ati thei, ilhep thei hon na. Ahivang aman chulai tah chu, kei Pakai Jesu, itilang ajahna point chu avei chu kibang thotho a na. Tun na toh ding teng chule Pathen mite chu lhep teng le Pathen hou ihi jeh uva chu Pathen mina chu lhep thei chu. Tha nei chu. Ahivanga Pakai Jesu, Nazareth Jesu minin nang kan lhemin, hiche chu kan sei vang chu aman Pathen hi amin pha ati chu. Hichan gei chu aman angap lou, ngap lou ding. Kipa um e le, nu lam laikah chu, Bible lama mol tah kahi ni jong le, kei het dingin jong hoitah in nan hilchen in, chulai kah chu kipa um in, aban ga lut be pai pai kit le hen tua kadoh nom chu ahile. Masanga pat hin, Pathen lhagao vin ihung vil uvin a. Ihung vil uvin thu tampi Pathen in nanga konin, Pathen lhagao vin nanga konin hetsahna napen, tuni chan gei in, apat apat in kakhol in, na, apat apat in keihon jong, coverage ho, ipi ipi ham ho, kani bol uvin, kakhol khol uvin ahile, keiho het dingin jong tuni chan gei in ache khel um nai pon na. Hijongle tunia kamudoh kit khat chu, mi themkhat hin, Koupuru lengpa le Lord Shiva ahou tauve, tia Lamka langa um hon, ahilouleh, langa um hon tia lekha kijih jong kimu ta, hiche hi nangin ipi ti donbutna napeh thei ding ham, nan hilchen peh thei ding ham? Eiho hi iphal thei dan u chu. Net um lou vanga chu message a khu. Kei min mong mong a kijih jong, keiman kakilem u khu ijat ham khat um ahi tan. Aboina pen u chu, kei hin nasam u nakan lou diu, bial nakhup lou diu, ahilouleh, napon khon ho nasat tan diu, ahilouleh, niseh nakikhi diu ti ho bang, message kei min a noiya baichen khu lam ati uva, ajih u dimset in, mihon kei in thot ji teng le kamudoh jin na. Hiche hin mi tampi hi, hiche Koupuru lengpa toh Lord Shiva chungchang thu hin aboi uvin. Adeh din tu hin, news ho ivetna, WhatsApp group dung ho, message kithot ho ivet le. Chule tanan sei bang chun lekha thot jong kei gom ni ahung lhung in na. Hiche hi ham hilou ham ipi ham tia ihung dong jong um in. Eiho Kukite hin, tu hin, ibon uvin hilai GMFDI office muna konin Koupuru pa ihou gu tauve. Tia meeting anei uva, kithugahna jong anei uva, lekha thot jong na. Amin iso le nu, amin jong so mo pon lekha thot mi jousen amu hin na. Reverend Henkhomang hin Dino Touthang ti ho group chom chom hin aso chu nang jong namu ding kei jong kamu in. Hiche chun ken, Pathen koma katao ve kakipah e ajeh chu. Lunghanna ding jong aumpon, ngaisetna ding jong aumpon na. Hiche lekha thot ho jeh a chu boi ding jong akihi pon. Ajeh chu, itahsan u chu ipen a pat a Christian kihi ahitan. Chapang cha kivang Pathen na in tohna jong kum 30 hung lhing ahitan, aumdan chu. Chujongle, tuni dung jan ni dunga, tu chung gal um jeh a mol chunga kakitao va, Pakai in hiche hiche asei atia, boi ho akihi pon na. Hiche lampanga sei ding chun, hiche chu Pathen in hen tin, lhagao ijat ihuhdoh uva, ijat mang ham ipi ham ti chu, vangam ni le bou kihe ding ahin. Ken vang amaho demna lekha le amaho demna message chang khat jong kajih kha pon. Amaho natoh pha ham phalou ham jong kakhol kha pon. Kei gel a chun Reverend Pastor khat ahiuva, houna tong khat ahiuleh, nampi dinga ipa khat ahiuve, lungmon khat aume, kakipah e Pakai na, miching mithem, Reverend Pastor hijat neipeh u hin nangai hen ti chu kei kataona ahi jengin. Amaho chu akhutin akhatin ti chu kam khat jong mi koma kasei kha pon, lekha jong kathot kha pon. Ahivang amaho chun ngamtah in kei, Kei het ding le laimun tan an lekha jong an jih uvin, chule ipi ham thu tampi jong akihe in, hijongle akhoh pui ahi chu. Ahinla akhohna khat chu mipi ta lungchepna nanei a nahung doh pau chu ahin. Hiche Lord Shiva le Koupru chungchang thu hin sei chen ing kati. Iti ti ani message ho kamu le kanui jong ajang amin. Amasa interview nahung bol in kana sei te, hiche gal um ding thu kana sei in na. April 27 a hi gal um ding thu hi, hiche kaumpi pa Robert Gollhang pa hin. Ama tunga khun Bible sim, Bible sim a taona mangcha pang ahi in na. Asun ajan a Pathen toh kihou a, ama mi hina person ijat ham khat tahsa lunggel that thei mi ahin. Akam a mi dem lou, atheng lou kuva beri khaini ne lou, chule mi demna thu sei lou, ei tabanga lhasam mi ahipoi. Hiche chapang chu unconscious ti lang, ama a mi hina chu athi tabang ahitai na, kho ahe tapon, ana a lhu jong ahipon, thilha vop jong ahipon na. Ama kon chun hiche Pathen in akamchang tah a eihoupi nau ahi ijat ahi bouvin. Kei kakiphon a kin gao kaphon ahipon. Hiche tahtah chu ahetthem lou nau. Kei hin gao thu kasei a, le evangelist pun gao thu asei a, Pakai in kakoma hiche che asei e tia, kin thu kasei khat jong aumpon tunin. Pathen jong ahen, nahon jong naheuvin, ahung mi, mipi sangin jong ahen. Kei mong mong in Pathen in hiche che eimusah in, hiche che sei ti kasei pon. Hiche chapang kama kona chu Pathen in thu ahin sei a, gal um ding hi ana kihe ahin. Ahile hiche hin, tuni chana Pathen ihouva itaonau chu ipi ham. Pakai, Satan neidaldoh peh uvin. Satan neinodoh peh uvin. Satan khut a konin kasopite hin sol in tah houna tong ho ikanau chu chu hichu. Ahile Satan chu itobang bang uma koi koi a hoiche ham kati na. Ahile Pathen thangvah ding tengle Pathen Lhagao Theng neihin solpeh in, Lhagao jao louvin ding jou pong kate ti chu. Ahin sol kham namu kham. Khat beh chu Pakai Lhagao Theng ahin sol in, o tin sei le hen. Na akikah chu kati chi, themkhat hung kol jep in tin kahin sei chetna ding ahi. Ahile, hiche Koupru le tua Lord Shiva aboina pen u. Hilai muna hiche chu kihou a tahsan a agel pau. Adihlou dan dan chu ahetthem teng ule Pathen athangvah diu ahi. Igamsung u boina hi einin ihet lou vanga chu. Achih dan chu thilha hon ahet u chu. Ajeh chu tahsan chate dou dinga kigo chu step la masapen chu thilha hi chu. Hiche thilha chu Lord Shiva le Koupru chu hi chu. Hiche Lord Shiva le Koupru chun thilha teni chun ahet lut lut hon a, igal um diu ahet hon chu. Manipur a Koupru houpa toh Lord Shiva houpa chu kihou hon chu. Hiche tahsan chate Christian te hiche houin ho hi kisumang le ti chu thanopna nei hon chu. Le hiche thanopna hin pe chu koi ham. Hiche Lucifer chilhah, hiche Lord Shiva nati u. Hiche Koupru nati pau chun apeh hi chu. Eiho suhmang theina tha chu apeh hi chu. Ahile Lord Shiva le Koupru toh eini ikikheh dan chu hin sei kit inge. Van le leiset neipa Pathen in aman tampen le asangpen a akoi chu koi ham nahet kham. Na. Gel u te kati chu koi ham tunia. Pakai in a-it pen le angailut pen le thil jouse lah a chungnung pen a atun chu koi ham. Oh my God. Tuna kakipana pen ken kipa thu kasei chim ji louna ipi ham. Chule koimacha kakichat louna ipi ham. Thil ho kakichat louna ipi ji ham ajeh um a chu. Van le leiset neipa Pathen in vana van khopi gou ati khu agou khu. Tuna hiche leiset in hiche imacha lou chu van gou athupi na. Kagou lo ding kacha ti chu kei kahi chu, nang nahi chu. Eini ucha hi chu na. Athupi dan dan chu. Kichop ma pre, kipa la bou sah di chu ho. Pakai thangvah di bou chu. Kagou lo ding kacha atia, agou lo ding le. Leiset a ganhing namkim asem a, asem chai anukhah pen a. Hiche ho jouse vakol dinga, thunei dinga koi chu koi ham. Eiho hi kit u chu. Vau, athupi dan dan chu. Ata abonna leiset chunga gou jong, eiho jah ding neh ding, eiho dinga akoi thaneina lhingset na piu. And ala second a van gou itiu chu na. Van gam itiu chu koi ta ham kati chu, kei ti chu, nang ti chu. Van gou eikoi piu chu hepan. Sana khopi, alou a, loupi, ahitia gilkel dangchah um talou ding, natna um talou ding gam chu. Tuna Christa jal a mal ta ho jong nache tau chu la, um u ta chu, eihon iche diu chu. Hilai mun lo dinga atip chu, tuni chana khat cham lou, nang le kei hi chu. Ahile nang le kei tuna hiche goulu dinga akoi maimai hitam itile, eini veng ding le eini don dinga, nao don dinga koi eikoipeh kit ham kati chu, vantil hatpen ho eikoipeh kit ham chu. Hallelujah, Pathen kathangvah. Lengpa chate ihi jeh uva chu eidon ding jong helper inei kit u chu vantil ho. Vantil ho chunga eikoi loupiu chu Pakaiyin vantil ho chu eiho don dinga koi nalai. Tuna houna tong tampi vantil kicha jong um nalai, ama sanga lena gel jong um nalai. Thilha jong ama sanga lena gel um nalai chu. Vantil ho khat masanga Lucifer ding thei lou pi chu. Akhuti le ho noi lang pi ata chu thilha chu. Einin ihou thei le einin ama chu ikichatna ding lampi um talou chu. Ajeh chu hepa goulu ding le acha eini iphatna chu Satan in a target pen chu achate hi chu. A target pen chu achate hi chu. Hia chu Satan in eiho eisukha got phat nauva chu, eiho thana ding plan anei phatna, eiho thana ding thilgot anei a, akihouto chu Manipur a limpen pa toh, Koupuru pa toh, Lord Shiva kiti chu gam som le gam sagi in, hiche chu gam dang a um hon hen tin, einu te ho chun ipi hi he hi, he hi ve toh. Lord Shiva thaneina hi mi sugam thei chu. Mi sugam thanom. Phatthei jong boh thei. Na, gam som le gam sagi in ahou khat hi chu ama. Ahivanga, Kuki chate ahilou le Christian te tahsan chate suhmangna ding, houin halmanga tahsan chate suhgamna ding program um hi ahet chu, ama plan chu. Pathen in ikou nau ti chu, ikouna diuva chu Moses chu ajah tina hi chu. Pathen chun ipi dinga chu Lucifer jong ahin sahsah ham ti taute, mingol thusei kisei le. Lucifer chu suhmang thei talou ham, ipi dinga ikaka uva itao tao uva Pakai neihuhdoh, neihuhdoh nitiu ham kati chu. Huhdoh ngai ngai am na, amaho thusei kitho le, a Satan chu umda sah le kicha hitalou. Aum jeh a chu Pakai in anjah hi chu ama chu. Igam sumang ding, nam sumang dinga. Anjah phatna chu, Pakai in achate, a-it pente chu, amit khoi kha ho jong aman donbut. Eitohkhah diu, eiho suhgamna ding program aum phatna chu. Pathen in avantil ho asol a. Number one Koupuru pa hena, Hepi, na Pathen un einsol ahi. Gal um ding thu kasei tan ati. Pastor khat hin pui tahtoh, kei kom beh a chun sei tahtoh, Pathen lhacha kahi a. Ipi dinga chu chu, an kaiduna hilai a chu chu Koupuru pa, mi hilai Manipur pumpi na houpa chu ipi dinga kakoma chu hung dilsu ham kati chu. Kapa ahet hi chu, acha hi chu, ahet hi chu. Dilsu a kiphalam pumpum a, Manipur gam boi ding hung sei chu. Vantil khat chu lha pumin sol tahtoh, ahilou le Reverend khat, Pastor khat ahilou le keini jong chu jang hon tahtoh ipi ti ham kati chu. Ahi chu keinin Kuki te suhgenthei na ding, Christian te suhgenthei na ding lunggel kanei hon lou jeh chu eijah hon lou. Asugu, asuboi gu pa, idea nei pa, hilang pumpi na hou a, anop nop bol thei pa, thaneina nei pa khat chu Pakai in neocha khat na ikom uva kailut bou chu. En abana Manipur gam bou a thanei jeh chu aman adang ahet lou pi chu. Lord Shiva hung kit ta chu. Lord Shiva chu hung a, adang acham a vantil hon agamat, agamatsah chu Pathen in. Ahung lut kit na, kei kamin Lord Shiva hin, nangho sumang dinga kigupa kahin, gam pumpi a vaihompa hin tildoh le, gam pumpin ahoupa a Pathen chu kahin, kin thaneina lentah kanein, hijeh chun keiho sese jah a, nangho suhgamna ding lunggel anei hin, na Pathen u anom tapon, keiho sanga len ahi jeh chun, keihon kanil jou tapon, aloni kahe tapouvin, nangho jouse suhmang ding kagot lai tau na Pathen uvin, na masang uva kineosah tah, kiphong ding le kahinau sei dinga, in kailut nahi ati. Okay, nan kailut le ipi ham ta. Ipi jeh a lai mun nalha nong. Thil chu bang thil alen chu nei le Reverend Pastor ho houin len len a kakiphong tong o. Kakiphonna ding ajeh sei nge ti chu. Kamite, kalenggam sunga thilha ho, doi ho, kau ho. Na, hiche ho jouse, hilai mun a hin nalhem hon in chi hila. Na, chi, doi hi chu na, doi lai chu chi hi. Chi, i lhem u doi lai chu hi ja. Example hi chi, atamjo kipai ta chu. Jania jong gup lang kalhem hon chu. Ahoubung jong kadoh jiji hon a doi kasut hon di phat le na. Hia chu, chu ho jouse nasut lhahpi hon a, mihingte tha dinga kakihoitup jouseu. Adoi a nasut hon in, nahuhdoh hon in. Kau ho jong kau kahi atiuvin, thilha hon jong thilha kahi atiuvin, si ten jong si kahi atiuvin, Koupuru ten jong Koupuru kakitiuvin. Kahi Eihina lai muna nei kiphondoh sah uva, nei mat uva, nei suhgim nau mun ahi jeh a chu, tu chunga jong hilai mun tilou mun dang kajang thei pouve ti chu. Koiman eikiphonsah thei pouve ti chu. Keiho a kon hin nei huhdoh uvin, nei huhdoh uvin atiuvin, keiho eiman ngam aumpoi ti chu. Kakisei phat hilou chu Pathen loupina dia kasei chu. Hijeh chun Pastor, Reverend, ahilouleh houna tong missionary ahilouleh minu mipa haosa lentah tah ahivanga, keiho eikichang ana he ti chu. Tuna jong lai mun a hung ngam lounau hi kicha jeh u chu, chu chu umaisah u chu. Eikicha uvin ahile, eikicha ho koma chu iti kiphon ding ham. Nei mat nau, nei suhgim nau, nei hal nau, ami ami a kithola laiya kakam kakam a nei kiphon u, nei suhmolpho nau mun ahi ti chu lai hi. Thilhate dinga kamolpho nau mun ahi jeh chu, tuna leng lentah kahi vanga hi, na Pathen un eihin hen lhom a, kasohte masanga neocha khat na natohgon na kakisei ding tia le, gal kabol ding thu kahung sei ahi. Hiche chu keiman Hindi pao a, nang pao kahepoi ti chu, thilha vanga chu, kidang tah chu chong chu. Pao le adoh dinga eikou Pru pa hi eikousah chu. Lord Shiva speaking chu aman translate abolna dingin, hiche gam a alenpen ahi jeh in kou Pru pa chun kapao hung ledoh peh hen ati chu. Pao le hi chu kou Pru pa hi. Kou Pru pa chu hung lut ngam lou chu aleng pao amu phat le, apao chu aledoh ding phat le, ahung kou va, hiche a chu gal um ding dan le gal thu le atohgon jouse u hi kineosah tah hepan ahin hen a, eini masanga akiphonsah. Hiche chu Pathen lhacha dihtah na namu le nakipa ding chu. O, itao tao a kum 100 Pathen ihouva Satan henam ta chu la. Satan nahen kha lou. Ipi taona naman o. Hepa, nei daldot, nei daldot tia chu tao ding lou pi chu. Kasopin tong kha Satan nang ipi nem. Kapa cha kahi chu ipi ham ikitham ding. Mat ding chu la. Noro ding chu la. Isopi u tha gam tau hi la Satan hon. Doi laiya ngol a vah gam tau hi la. Hichu chu mat ding khen ding chu Pathen natoh kiti chu. Satan chu kichat ding hilou pi chu. Eiho inoi lang uva thumna hi nalai bou chu. Pathen banchan a kison lhai vanga chu athaneina Jesu mina abon a ihal lih thei u chu. Hia chu hiche Lord Shiva le kou Pru pa hi Pathen in gal um dinga amani pangkhom hon a gal asat got hon chu. Kapankhom nge nge le nini jong nahin lou diu ahi. Eiho ho khu tha kapeh uva, gal bol thei kahiuve, mi phalou kahiuve ti chu. Thupha mong mong le thilpha mong mong kabol thei hih uve ti chu. Mi sunga kilutna, mi kithatna, kisuboi a, kisugam a, gal um teng le keiho kakipah u ahi ti chu. Ahile tuchung gal hi, na Pathen un, keini hi eihen kalop hon in, hiti hin eihen hon tai ti chu, ahung kivetsah ahi bou chu. Chat thei louvin kaum hon tai ti chu tai, meilhon hou ding ahol mo ta chu, kou Pru pa hoiya um ham ti chu, Pakai nahen tuma koi ta chu. Gamvaipo pan thu atan gon ahou gon a, a Pathen chu ahenpi chu Pathen in, keinin kahen hilou pi chu. Eihen tai na Pathen in ta hung vetsah ji chu. Hiteng chule athilha ten introduction ahinau ahin kiphon a, Pakai masanga ima hilou dan ahin kisei a, nangho Pathen chate masanga jong kading ngam poi, kahin kicha uve ti chu. Kahin tham ji kho la, Jesu mina. Ta katoh kha hon le kipeh a, sai sai ta peng u chu. Nakihen nam, kapa chate nahin toh kha lou, van gou leiset abon a keiho thanei nin, nahung kikum lou ding ta kigih hi chu. Ahita chu nole, athilha chu, Pakai thilha chu nei daldoh pin ti bou itao thei uva, thilha imat chu, ai adih poi e, chuteni khun, lhagao dihlou in natong, ati kit uva, dem kit u YouTube ma mu jongle. Athilha chu koi hon nodoh ding taongle. Ano thei khat beh pen lou ham kati chu Kuki sunga. Kakipah e, thilhan chu kachanu asuh ngol a ta matdoh an khu praise the Lord ti ti khat beng hi te. Kahi hi ti dan a, thilha nodoh lou le koi nanodoh dam ati kit uva. Pakai Jesu jong chu amiten Beelzebul atiu chu la thilha nodoh phat na. Ahile chu thilha nodoh theina chu Pakai in eiho already ahisa chu nang nano thei, ibon uva inodoh thei u chu. Achom beh evangelist pastor khat, mang hin nei khat, vision hin nei khat in anodoh thei ding tina lou pi chu. Koi hile Jesu Christa tahsan jouse chu Satan chunga vaihom ding chu. Thaneina pi chu. Hiche chu bang ikipa lai a, ami kineosah tah hung kiphong hon a, kei na Pathen un hepi gal um ding ahi, hiti ding ahi, khati ding ahi chu. Vantil ahin sol thei chu. Ipi dinga gal bol got teni chu neocha khat ahin hen tuma ahin sol ham kati chu. Pathen natoh hi chu, chu chu. Akam hon a kei Lord Shiva, kei kou Pru. Ahile amani kihen lai ta, China pa hung kit chu. Athaneinau Pakai in ama hi ahen tup me ti phat in attack ahin bol got chu. Hindustan attack ahin bol got nai. Vantil ho che uva China pa chu ahin sip doh. Aman hepha hih ve ta. Pathen chate van le leiset a alenpen ihinau. Kipa ding chu me geldoh tang. Na, thusim hilou pi chu life chu. An mat tuma, an hena laiya hunga, jana pe a. Kei jong na Pathen uvin, ka natoh ka thilbol le, ka hoimona ho, ka mite koma, ka chate koma, tahsan chate, Christian te koma, na kiphon de tin, kei jong in sol in, lungset tah in nei engbol hih uvin ata, ta hi gitcha chu ta hi bol a. Nang natoh ipi, mi phalou nang jong tha ding ahi kati chu. Ipi dia thina te jong kiphong nei vam laiya, nangin ka miteu, na suhgim nau le, na engbol nau mun a chun, na Pathen uvin ka chate sanga neo nei ve ti, vetsahna keiho hi, ei hentom uva in sol u ahi ti. A khuti le phai. Gal sung sese a, nang na kikum lou diu, ahung kikum kum chu ka hal lih diu ahi na. Na natoh thei lou diu. Ahi chu ahen chu ahung hetsa, hiche jou a chu Pathen in ipi asei em. Ka kamchang tah a keima tuna hung kiphong ding kahi. Satan thilbol thei thanei sese chu ahen tum jou a, Pathen in akamchang tah a eihoupi u chu. Tuna thuphong hi lhagao hilou pi chu Pathen kam hi chu. Direct Pathen kamchang hi chu. Hiche chu ahethem lou hon ahethem lou ding, ahung hon a test a amu a, lhagao mitlhi puma ve hon ahethem uva. Delhi lang, Bombay lang, America langa, New Lamka langa lou le, Tuibong langa lou le, Kangvai langa, ninga kisel cha kha, Pastor Reverend ho natong missionary keiho ti hon he hih ve ta. Ahet nom le hung hen kati chu, houpi nge kati chu. Ahile hiche chu, ajeh chu athil aneo pen akao ban man thei lou chun ipi ba ahet dem kati chu. Ka demna hilou pi chu. Kao bia chu nodoh thei le chun, thilha ni ipi sa Pathen ipi sem het ding ta chu. Tuna eiho ni hou le itahsan u le, hilai muna thuphong phong jeng hi, Lord Shiva le Kopuru hilou pi chu. Ahung kipat ding khu le, Pathen lhagao in houpi ding tiu le, i melma sese khu hen in tin in vetsah ve ta. Thaneina chungnung pen ei musah. Hiche Satan jouse na noi uva he nau, kicha hih uvin, ka hen tup tai ti vetsahna hi chu. Hiteng chule Pathen in achate dinga, athu loupi in phonpi u chu. Kei na Pathen u kahin. Khang hijat ham a jong kana, ana jah kha lou. Khang hijat ham hung lhung dinga jong na jah kit talou diu. Na Pathen in ka kamchang tah a ka houpi nei ve ti. Hiche ti teng chule gollhang pa chun kho hena, Pakai in chi sei e, Pakai in chi sei ti lou pi chu. Ama unconscious, ama atahsa mihing hina tha ji ta chu. Kho het talou pi chu. Ahung lip doh teng le, he nu mi hijat lai ipi kana bol ham ati chu. Ahilou le ipi ham alhim ho ho hi a, houin sunga lama alhim um khu le na, kei oimo lou pi chu. Alhim ho khun athilbol u khu sense anei u chu. Ka bol hi adih in, adih pon, ka ki control de, ha lama ka lam le ka lhuh de ti ahet u khu le na. Hiche chu hilou pi chu. Hiche sense anei talou. Pathen in speaking a sumkon a ka jah dia kam hi atahsa imacha ka lo lou ding. Na, cheng khom thei lou pi chu umdan chu Pathen toh, thil ho chung kitho uva, pol liu luang kihel uva, eu hilou pi chu me. Hiche thanei ho jouse chu Pakai in ka hen e, kicha hih uvin na noi uva he ti ei vetsah. Ahen tup chan a Pathen lhagao in ei houlimpiu chu. Bible chang a ei houlimpiu chu. Jania jong Jeremiah bung 6 na, khatvei na Second King na, umdan chu, tu jingkah Pathen thu ngen chang a ei houlimpiu chu. Heichang tui lah a hung kiletdoh, Pathen thilbol kidang ho, ka mite ka umpi ding ahi ti ho, thil jousen phat anei e, ahile Abraham jong chu, ipi dinga Pathen in aleitol a chun achapa chu that tah toh. Aleitol a chun maicham sem tah tah. A indan a maicham semna nei chun sem tah tah. Achapa chu sat lih tah tah. Ipi dia Moria lhanga kou la. Ipi jeh a chulai mol a chu kou sese ham. Thupeh. Thupeh chu ajuina dinga sei. Moria lhanga achapa maicham na Isak maicham dinga kou chu. Ataona bu chun nei tah tah la. Aleitol a chun leitol leng inpi thupi tah um ding chu. Chun nei tah tah anei lou pi chu. Jesun jong select anei chu la. Ipi dinga leiset chunga mun chu jat um a. Lengte in khat alou le. Na, houlhacha te in khat beh a chun hung peng tah, ipi dia Bethlehem bong bu alhen la. Pakai thupeh chu mun hi chu. Hiche banga chu tu chunga Kuki nam mite dinga, tu chung thilsoh, hilai mun alhenna a point hi chu chu. Kisei phat jong lou, kisei se jong hilou. Thil ho natong ding jouse Pakai in ahen tup masatna, ahen chai keiya, achate noiya um ahi ti ei vetsah uva. Ka kipa dan dan chu. Kho ka het lou. Leng dang dang jong hung hen kati chu. Kol lengpa jong hung chu kisom le kithum ahin kou uva. Tuikang a nu jong hung chu ngaidam hung kithum soh kei u. Hiche chu koi koma thum am tile, He pan, ka chate hi achungnung pen van gou lo dinga ka lhen. Alen pen in na tho jao am ta. Hiche sugenthei ding le sugam a kigu sese ta hen hichu. Na hethei uva, kipa jo ding chu me, Pathen thangvah ding chu me. Kitao tao a thilha, thilha kitia, jukham pa chu thilha kimu a. Number 4 kham pa khu thilha kimu a. Huhdoh ding jong kigel kilou, amang chu kicha kit chu. Hita thilha banga kicha na. Hia chu cho jong hi kicha behseh uva, sut lou vai koi le. Hiti tamdoh ta chu. Koi sut ding le cho hi, Tuna lekhathot hin jih ho chun sut tang un o, miching nahiu le. Na houbung sunga, na gambih sunga, jantra mantra chu sut tang. Doi a kihen ho chu nodoh pi tang. Lekha na jih a table a ngai tah tah na jih thei a. Nang jih chu tua na jih jeh a keiman kum 30 kan tao ta chu. Kum 30 a chu kan sut pan ta chu. Chule cha chu Bible chang khat jong ka vet nom in mun khat mun ni hin a. Hiche lhagao ho chu, ahilou le hiche thilsoh ho chu, tuna hi, lekhathot ham khat na na jih a, ahilou le, mipi ham khat na nangman, nan jih a nan sei sanga chu Pathen hou hiu chu. Ahile Pathen hou te dinga chu Bible a um chu, ipi asei em tile, eiho dinga bona um soh kei chu, chulai ipi asei em. Pathen lhagao chule Christa dou lhagao ati chu. Hiche lai hi patep theina jong thai peh u chu. Ngaite nanghon, lhagao tapou chu tahsan hih un. Ahin amaho chu Pathen a kon ahi ahilou hettoh dingin lhagao ho chu kholtoh in patep jiuvin. Ajeh chu vannoi leiset chunga themgao lhem ho tamtah sohdoh tai. Hiche hi nanghon Pathen lhagao chu nahet dingu ahi. Jesu Christa chu tahsa a hung ahi ti ja nomlou lhagao chu Pathen a kon ahin, Christa chu tahsa a hung ahi ti ja nom a lhagao chu Pathen a kon ahi. Chule Jesu jada chan chu Pathen a kon hilou ahi, amatah chu Christa dou lhagao ahi. Athu umchan najah sau chu ahi. Ama chu hunga ahitai, chule vannoi ja a um pet ahin, kanaote ho nanghon Pathen a kon nahiu, chule hiti ho chu naneh jou tauve, ajeh chu nangho a um pa chu vannoi a um pa sanga chungnung jo ahi. Amen. Eiho a um pa chu vannoi a um sang chungnung jo ahi. Hiche lai hi, neocha deisahnan topic khat hin nunglah ta dinge. Hiche thu kijih hi Jesu Christa pen chungchanga kona Pathen ahile ahilouna akinel nau thu hi chu. Tunin eini chu, hiche Juda phat lai chu eini hitia in um ta chu. Ahile nungah khat hi hung gai di chu. Mary hoina mun theh jinu, mi nunnem nu chu na, lhagao mi ti ta te, mi phanu chu hung gai ta chu. Ahung gai a hi, a-oi a hung sohdoh nau cha chu nangin Pathen ahi nati chu. Ahi chu nangin Pathen thu na nahet jeh chu themgao kama nakisei. Na, gao thu nakisei chu natahsan jeh chu, ahung peng ding chu Pathen hiding ati phat na hi, hite tente ta natahsan chu. Ahile kei hin tahsa lungmin a kavet jeh chu, a Mary sunga chu Pathen ahile kei sunga peng jong hitah tah kati le dihchat chu. Kiboi u chu cha hi. Jesu chu tahsa hung peng in mihing ahi ati chu. Hiche tahsa peng mihing Pathen ahi ti ja nom chu Pathen lhagao a kon ahin, aja nom lou chu Pathen lhagao a kon ahipoi ati chu. Ahivanga imu hon chu kibang a chu. Oi, nungah oi khat na hung peng a, nangin Pathen momo nati ding. Ahi oi jong mi peng a in, ati kei sunga peng chu Pathen hilou a, Mary sunga peng chu Pathen hi doh. Kinel u ta chu. Ahivanga nang chun lhagao a bou nahet khen ahi jeh chu Pathen ahi nati thei chu. Akin kamit a kamu jeh chu kahet khen thei lou. Ahile hiche chu itia hung kicheh em iti le. Mary hung gai a, hung soh a, ahile Jesu Christa chu kum 30 val tahsa mihing hinkho aman ta chu. Hitia Pathen thu asei a tou jina, nanun nakou ve ati le, hilai a tou hoi kasopi kanu kapa ahi ati. Ama chu, o kanu nei kom ta lhai lou pi chu. Naocha ahivanga chu Pathen hi chu. Hiche ana toh le, hiche tahsa mihing a um pa chu Pathen ahi ti a natahsan khe chu nang hin. Kei chun, ai la ho tou a chu chapang ho houlim kit na Pathen kiti kit kate. Athusei thusei ho kilit se kati kit chu, ikikhih hon dan chu kati chu. Ahile asei chu, itia hung guilhung a kihebep mam tile, kathi ding ni thum nia kathodoh ding ahi ti chu. Vau, vau, veu te, veu te, kilhagao mi sah dan dan chu, kathi ding kathodoh ding tin hichepa hi vet ding kati chu. Nangin thodoh ding ahi, aseisa hi nata, natahsan kit chu. Ahile tuni chana athodoh a chu, ama chu Pathen ahitai ta, natahsan det ta chu. Ken tuni chana katahsan lou pi chu. Na, Matthew 19, 11 na vele chun sei ve ta. Tuni chanin atahsan thei tapouve. Atahsan lou dan dan chu athodoh pet ta amu chu. Jesu athodoh e ati dingjang pana amu hi a. Hiche chu sum akilah uva, athodoh poi ati uva, mipi gatilset uva. Ho, themgao ho gakimupi uva. Asei jui hin ahung pudoh tauve, athou hi ati u chu, ajou jou sei u chu. Ahile ajou jou sei chu phabep in atahsan uva. Ahile kathodoh ding ahi tia seipa chu, athodoh pet namu lou vang natahsan chu, athodoh e ahi nati chu. Lah tou a um nia chu, Atahsan lou phabep in ahin mu kit u le, hina ho ahin tiu ta chu, hicha chu sosang uva, boi uva na. Akhuti le Peter, ipi kabol ding tam, nana seisei a katahsan hi a, i kati ding tam o kahung ti le. Eihuhdoh nau min chu Jesu ahi jeh a chu. Pakai khat seh ahi jeh a chu. Nazareth Jesu min in baptize kabol un nati chu. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen hi chu. Nangin Pa phatna gaophon jong nana tahsan. Chapa phatna jong chu natahsan. Kei dinga chu phat um talou chu. Hilang kana tahsan lou jeh a chu. Hia chu apet tah a donbut na. Nalungkhel un nang Jesu min in baptize chang un nati chu. Hiche kikah jong boi mission dimset ve to. Ithu hetlou dan dan u chu katina chu. Mi kadem hilou pi chu. Hicha chu atahsan uva Jesu min a Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen aum nai ti chu hilanga natahsan lou jong chu kilah uva tahsan baptize achan u chu. Nale, vetong apen a pat na tahsan uva, athia thodong tahsan kilou, lah to am phat na chung boi uva chu, Pathen in tia nahetdoh phat uva. Hiche bang banga chu tuna I don't care, na kin kho kasah lou pi chu. Anop nop suvin ta nop nop jih tave ta. Pathen thu tan ding um a chu. Vaihom ding ma mu soh kei. Pathen thu ipi ham, akitong ipi ham. Kum 30 lhing ta chu, doi le kao kan sutna. Jesu min a, amen. Kei thaneina vang khat cha umlou. ABC jong kahet lou, kei ABC a jem khote bou kahet chu. Imacha cha kahet lou, ahivanga. Ka Bible hiche hi, kasim sin hi jat ham khat tave ta. Pathen loupina dinga kati ahi. Hiche hi, iga jil a het ding hilou pi chu. Lhagao a het khen ding bou hi a. Hia chu ken koima kakichat deh lou pi chu. Ahile Pathen na kiti chu a practical a toh ding bou hi a. Hilai a iga dindoh a i degree asan jeh a chu Pakai lunglhai lou pi chu. Jan a Revelation hunga sei chu. Kalhacha tampin achihna eiho hon vana mun anei poi. Praise the Lord, Pathen kathangvah. Kalhacha lah a neopen ho, min ija koi lou ho dingin van gou atam e ti chu. Pathen kathangvah. Hiche chu, hilam pang chu hai khat da tau tin ma a, nan question jeh a chu, lekha thot kimu ho, demna thu kisei ho, ahilou le. Hiche tuchung boi a, Lord Shiva le Kopuru chungchang thu chu chu, nan doh jeh a chu kasei hin. Amaho sese hi Pakai in eiho noiya um hetsahna ahen uva. Hiche ho hi nagal bol go ho, namelmateu hin tildoh ho, nakam uva na kakisei diu tah hung kiphonsah a, amaho chu thu kila lou pi chu. Kipa ume, laikah jong chu hoiten, mipi hetthei dingin hilchenna nan pen tuhin aban galut be paipai le na hin ulam. Tua chulai kah a kan hap be kit nom chu hi, i ga ve ve na hi le na, Kuki te jong hi ga vet dingin, ho lamkai ho natong ho hi, tu dinmun a hi nangho le nangho, kijuh le le dan ahilou le, akiseise dan in ahung doh uvin tu jong chun, Council for Kuki Worship Service in jong lekha thot an bol kit in GMFDI a na kitong ho demna na. Aban le personal in jong message ijat ham khat thot um in thu akija kit in hijong chi hi nangho ho natong ho beh hi na kihouto uva, na kihoukhom uva, adih na sei uva, ahilou le, peace negotiate beh na, kijen tah a na bol thei lou ham ti jong, ipi ti ngaidan na nei am? Hiche chu ken kasei chu la. Tuhin keiin kagel chu, thilsoh khat lai a khu aum a, kahou katohkhompi khat in natoh a le, ka accept ding chu. Kei, kum 19 Delhi kahung jou a, kahung doh a hi, ken hou natohna mun kahol chu, hoilai kahol am. Koi tabang khat Pathen lhacha, tibukim lou ministry ana bol a. Mitchol bai ve kol amai le, hila chu a sop bouse. Kalai chu latrine a, ato sop ding, athi ho lhehpi ding, hiche amaho bu bah ding. Hiche bouse a chu kei volunteer dinga kigel lha, hiche ministry chu mamta All Manipur kahol. Disable 54,000 kahol doh a, a ministry bol khat jong umlou. Kang thuna, na. Hia chu hiche ministry chu kan bol hia. Um le ka join ding ta chu. Tuna Pathen natong khat chu ama kalung adon a, kadeimo a, kadei um le kache ding kakhol ding chu. Gal a lekha kajih a, WhatsApp dunga, Delhi ham khat na kakisel a, Bombay ham khat na kaum a, langa gal um jong helou, koi kap ham jong helou, a Kuki nam mite in kihal a, kikap ma, kithigam ta, neh ding don ding neilou a, ken jong lai mi 53 kavetkol chu na mitchol bai. Chule refugee jong kanei chu. Sponsor chi khat jong kanei lou pi chu. Ahivanga by faith, Pathen mina tah kapan a. Niseh a kachaten, cha a-om hi, nikhat le, alhompen a, 10 times a-om u chu. Athu chu kati jong ho, haosa, nam sepai, upa, MLA, ahung jouse na, most welcome. Amna chu katohna mun chu kaboi dan u. Ahile chulai mun a chuta chu keiho kithon natong kahiu chu. Ahile kanatoh pa le hilai a thu kisei pa na kitong pa chu adih ham adih lou ham lhagao mi nahi le nahung khol ding chu. Nang muna um lou le ken kahung khol ding chu. Katou muna Manipur gam itobang tam ti lou a, kanop nop kajih a kadem thei lou ding chu. Pathen um a chu, Pathen um a chu. Taona man ding chu, thil jih masang, igel masanga nei ding chu. Hung intin kanaonu kachanu hi numei hung lhom ahin. Ajou le ana bol khel le nampi mangthai inte. Kakhol to ding. Kei Pastor Reverend jat le nam ngailu kahi a, hou ngailu kahi le, ahung khol ding chu lai a. Kidem to lou ding chu. Ahung khol diuvin atah lhem ahung mu diu chu. Alhem ahile asuhboi diu, asuhmang diu, atah ahile achepi ding chu na. Ilupna mun a tah chu office a kitou a, cha kidon a mi kidem kiti chu Pathen natoh hilou pi chu. Ken thu lah a kakoi lou pi chu. Koima kadem kha lou. Hiche chu dih talou chu la. Na le, kakidem to lou diu chu, nasei chu dih chu. Hung diu, hung khol chil diu kati chu. Hung uvin iti le, Koupuru pa houin hung pong atiu chu direct a. Koi in hilai a Koupuru itia, Koupuru kahou a, Koupuru houin kati ham kati. Ta kasei ta chu la. Koupuru natoh ho, thilha ho natoh ho, isut khom diu, inodoh diu, ihon kinahpi kham jong ahi em ho hi. Nui lang pe vai bou ve, thu lah jong kakoi he thilha ho chu na. Hichu chu kichat vang hung ngam lou. Chulai jong chu nan hil chin in hijongle, lai a chun themkhat kahap be nom kit in na. Chulai kasei nom pen chu GMFDI a nakitong hi, ken kamit tah in kamun na. Kei ngel ngel in jong tuni chan gei in, eiho jat sung, eiho nam sunga jong hitobanga nakitohna hi, kaga kholchil nai pon. Kei jong hoitah a nangho natoh chung thu kahet nia pat a hi, na fan lou, nangho ngailu lai kahi ti kan pachat jing u na. Kan pachat jing u, kan kithangah pi jing u. Yes, thank you. Praise the Lord. Mana kahung hailut jap jap ji hin na hin na. Chi lampang chu ga kive le. Asung thu a hi tuhin, hitia gal po a kidem dem sangin na. Eiho le eiho kah a kidem dem sangin, nang jong pi ham, peace negotiate bol in lang. Hitia lekha po kithot hi, galmi te a dinga kithot ahi. Kithot hi bou. Nangin jong cham ding lang hin ngaito la jun tia TC Network mina appeal kan bol in tin. Hei nge, di chu. Tuhin abana ni lut be kit le hen, tua kadoh nom chu ahile, KPI lang hi tu chungin Pathen Lhagao in ihung vil nauvin kajah dan in Kangpokpi District Saikul hin mun tin ahin na. Kani jah jep dan in chu nulam in asei ahile Kangpokpi lang chu akigol dimset tauvin Kangpokpi lang attack ding na. Ti hon aum tai ti ho jong kani ja jin. KPI lang chu itobang dinga Pathen Lhagao in hetsahna inei uvem ti nin seipeh thei diham? Henge, KPI lang hiche thulhut chu keiman kachama kigol dimset tauvin bei ding thi ding ti chu ken sei jong sei pong kating, he jong kahe pon, mu jong kamu pon, sei jong kasei thei pon. Ahile lai revelation inei u chu na. Thu kiphong hi tuni chana ajou lou dan chu KPI lang hile, Sugnu lang hile, Churachandpur le, abona asei sei jeng ahi na. Adih in ga het thei dinga chu, Sugnu langa gal jong ana kipat nailou pi chu na. Ana kipat nailou a chu, Sugnu langa na mite phone bol in nangkou doh in lang, mipi ho hung kitol doh dingin thu seiyuvin. Thisan lon kangai ngam poi ti chu. Ahile, hiche chu Pathen iti hibanga mi nomtah uma iti thisan long ding ham, iti ita chu nasei ham na. Hiche chu hithei pon tata ikal kikapchat ji ta chu. Ithisan naisan ikang ta chu. Ahile, hicha chu jan kho amaho chun kakap uva. Ahile iti ding ham ta chu kasopi hon le hepon tin iti ding. Akio kakap kap uva kana dim lang. Ilhi go gam ta na. Phone un lang seipeh tan ati chu. Ahile phone ibol ho chun, hiti ding khati ding tin thuphon um in he o, he nao iti le. Kihon chu chu katahsan hih ve ti um. O, Pathen Lhagao thusei chu atahtah hi chu hung um ding ahi ti jong um. Ahile akiging jong um, akiging lou jong um na. Ahile atopna a hi phat apeh chu. Hiche hapta sung hiche phat sunga hi, kakom na hin bel uva ta thulhun thum um ta chu la na thupeh thum anei na la chu eiho Manipur pumpi jao hi chu cha chu. Ana kiheto talouvin. Chomkhat jou a ipi asei em tuhin tujan gal kipan ding ahitan, 27 ni pung 11 makhai a hi kakao ta chu gal tujan kipan ding ahi ti phat na le ka phone ahile kan, amin ga pan ta ding lang tribal haosapi hi ka phone chu. Gal kipan ding ahitan, nam sepai ho koma chun seiyin lang kigutup tauvin, light jong hung thi ding ahi tin na. Pung makhai tabang light hung thi ding a jong le gal hung kipan ding ahi tin. Na ja na vom ta hi amaho, chule Langching langa chapang ho, kahet het ni phone kabol uva kasei u ta chu. Kasei uva chu, ahile eisei ahilou jeh chun guarantee kipe theilou in jong kiloi vang Pathen Lhagao kamsuh vang chu ajou poi ti kihe hi chu. Acha chu pung 12 chan hi phone kabol uva le, gollhang chapang pa hin phone ahin la intin. Lamkai ho koma duty post na chu lhai le la, he pa Nu Chinkholam in ahin phone e, tule thip tau ta sen u na. Ale he pa Nu Chinkholam in asei ta tiu na. Boi lai hung thi di chong tule, chomkhat jou he nu athi tai anti ta chu. Achu kin kaphon hilou chu laiya, akisei sei chu kaseipeh u ta chu keihon kakitho uva. Pu Jalman in jong phabep a phone, oi pun jong phabep, kin jong pha, Doctor Hegin jong ta chu phabep mi kaphone to le le jing u ta chu, hichu. Hilaiya, Revelation chun asei sei chu adih chu, ahi chu mihing khat gao kiphu ngailou jeh chu Pathen ajo seilou dei jeh chu. Keiho jong full tahsanna kanei uva kaphone u le. Pung 12 chan kakol uva, 12 kichai phat na keiho jong katao uva. Tujan imu pou tin hah khovah u te kati uva, kabon uva lai taona in a kahah khovah u. Pung 1 makhai hung hi a meithal hung ging tai ati uva ahin phone uva. Gal akipan tai he nu he pi anti uva. Hicha chu katao khovah uva, aumdan chu na. Hiche chu ahung lhung ding ho chu ahet masat chu. Ale hiche bang banga chu nikhat ni Kangpokpi langa hi. Gam tuhin gam, mun nga kap chai tauvin tai, mun thum akivat ne ti chu. Thum lah a chu Kangpokpi, chule Leimakhong, khat chu ipi ta, Kangchup, mun thum na, mun thum hi ahin sei chu. Ale chulai lah a chu Kangpokpi thu ahin sei ahi. Ale ipi kabol diu tam. Iti dan a Kangpokpi kichan sang chun kithi ta le kiti chu. Oi Pu Hemlal jong kap, kili a kap jing na, eihon isei da tau te chu chu isei le pem khat a kilouvin. Kikondan gam a kilhem thei jong kium talou, ikhut ikeng kon a ajeh chu. Amaho hin imelmateu hin, adei ati chu. Chenna dinga adei u chu Sugnu khut na chenna dingin adei uvin, chule Pathen houna dingin hichu, Sadar Hills lang khu adei uve ati chu, lai, lhang ho khu lai in sa a na, nomtah a ikhatna dingin, hiche gam teni hi aha dei deh san uvin na. Chule mihing te atup pen u le asuhgam deh got u chu lang Churachandpur na, hiti hin lunggel anei tauve ati chu. Anei jeh u chun, hiche Kangpokpi gam chu adei lheh uvin la teitei ding atiuvin. Ala tuhin, kalhacha ho toh, nam lamkai ho toh, lhang haosa ho, lamkai ho kou uvin lang, kin houpi ing kating, thaneina phatthei jong boh ing kating, na Pathen u kahin. Hiche gam chu iti dan a mi kapehdoh ding ham ti pa ahetthem lou ding, kapehdoh ding dan jong hil inge ti chu. A point chu na. Hiche chu abon hil inge kou uvin ati ta chu. Ale hiche point hi ana pehsa chu. Kangpokpi chu khongai ta ding ti gam pehdohna chu nung lah ta ding e o. Hiche a point thum ana peh hi ipi ham iti le. Abul a tarik 4 a pat a ina kou ta chu. May tarik 4 a pat a thum a gal na li, nga, gup chan nam sepai ho, sagi, get, ko, hou lamkai ho, 10, 11, 12 hi, na ipi ta, pa, khat ho na kou ta chu, pastor ho na, haosa ho na kou ta chu. Nam sepai, pastor, haosa, chule, lhagao natong ho, Pathen natong ho, akou hi chu. Hiche akouna a chu, athupi, a point thupi pen hi ipi ham iti le. Nam sepai ho hi ahoupi ta chu. Thal jong nanei pouvin, na, ipi ham, na galtin na kham jong nanei pouvin. Nangmaho kivenna kham bou nanei uvin. Galpi hung kon ding hi adouna ding le atinna ding nanei tapouve ti chu. Tunin hiche gal mong mong hi kin kakou nau nahi. Hijeh chun, hiche gal hi kei bei a jona umlou ding ahi ti chu. Hijeh chun nathalou sangin namitlhi u kadei e ti chu. Atile, nam sepai hung ho jouse chu kaphone u a, KPI lang ho bou chu hung lou hi a, amang chu kaphone u na, ahung lou chu amaho lang bou chu. Kaphone u le adang hung soh kei uva ta chu kap uva tao tao chu. Ale lang Sugnu langa chu le kiphone doh jou lou, phone chi lou na. Ahung kham kham in taona nei uva, nampi a dinga akisih uva, akap uva chu, nataonau kasang e ti chu. A pistol athalou le lhah uva, zero point a ama Pathen abel u chu Pakai lunglhai ta chu. Kasang tai, nangho toh kitho dingin vantil ho kasol tai ti chu. Kou puru phat le lot si van vantil iti solpeh diu ham. Chong chu athu hong kha jo hon het thei ta chu. Pakai numpi nau ho kati mong mong a na. Na vantil ho kasolpeh in, galsat dingin duty post mun a che tauvin. Hiche kaumpi lou hi, firing nachai phat u le khun ana ve jiji uvin e ti chu. Pakai umpi lou, jouse lou Pathen kahi ti chu. Example, long 30 thina chu mi khat kal i thi lou diu tina. Ale long 50 thi a mi khat cha thi lou pi chu la jan ni jong asei chu la. Athu chu kati na. Ka umpiu le na galsat u chu nangho nahi tapouve, vantil hon, nam sepai ho le volunteer ho aumpi a, front line jouse a Pathen lhagao hon, na chu tong uvin, duty pouvin, keiman ka dinpi ding ahiuve. Atahsan bei in na ka tong thei pouve, ati tahsan. Nam sepai ho kipah tah a ga ta duty post a tuni chan a um uva, agal lalna umlou pi chu Pathen jal a na. Adinpiu chu Pathen in. Hiche chu nam sepai ho, alom alom in igal teu thi jongle amo thei lou. Sugnu gam a chu namitlhiu le lung kalheh ding ahi ti chu la. Nangho lung a chep chang a um ding pa chu tahi, nanghon namit tauva amaho joh namu diu ahi ti. Akikap masang u ta chu chu chu. Ahi bang bang a avel a chun na. Ka nao chapang i houpipi khat chu ama chu bei a, adang sese chu dam a, kipa thu sei sei jong chu tang jan jong mi li hung a. Asunu lang, umdan ho chu lung, thisan lung ding kalheh ding ti ho bang chu i gel le le kidang tah na. I nam sepai ho Pathen aumpi uva, sunu langa volunteer ho, nam sepai ho. Chubang bom meichang gu banga ju ti chu jan lha jong, jan a mi nga hung uva, jan lha hung pa chun. Henu chilai tah chu um kha ti chu. Ka nung a hin ka luchang thiu hin bom ni hung kilhan. Aso hon e ti chu, pu pui ti chu, bom teni chu. Oh, praise the Lord kati e ti chu. Ka hung le lhai kichat te chan. Ahivanga i nam sepai ho, ti ta te kholanga um ho, volunteer ho, Pathen aumpi dan dan chu. Thilung ijat hung kipu, hung kipu lou pi chu la. Na, hilang ho liman kap doh uva. Pathen i umpi nau kati chu sei, haimil thei ahilou dan dan chu. Hiti chu akitepna bang banga na atoh chu. Pathen in na atong in. Tun jong ka kinepna lenpen chu sunu gam jong i chan kit thotho diuva ka kinep e, ka tao e. Tun jong nam sepai ho le haosa ho le nichin jong ahung uvin. Hung uvin tao te kati chu. I gam u chu Pakai in amangsa jong ka nungpi dem e ti chu. Eipi uvin tah tah ka kinep chu na. Ahile hiche bana chu, hiche nam sepai ho hou chaipi jou a chu. Houna tong hon kou ta chu. Houna tong hon kou a hung boi ta chu. Adang a boi lou. As, oi pi, oi pu, inin phone phone ho, kum gup Bible ka sim in, ka sim doh ahi ati. A kum gup Bible na ka sim e le, tarik ijat ni na Meitei te le Kuki te kidouna ding chu a scientist hon ban helou va. Ahilou le, Ko Purupa le Lord Shiva le China thilha ho, Khoimol leng ho, ahilou le, twikang a thilha len len ho chu, theology a amaho min chu kona sutdoh, iti na hetdoh. Jao ngap lou va. Simdoh thei hilou pi chu. Tarik ijat ni le, chilai mun a keiho thilha ho sese kahung kiphon diu ti chu na kijih le simdoh diu chu. Ahilou le, tarik ijat ni le, Pathen lhagao kahung ding in hilai mun a, hiche gollhang baba kam chu kan ja kahung kiphon diu ti lou chu. Theology a umlou tahbeh hi chu. Ahile, Meitei gal jong chu khat beh chu na, aching ho chu na simdoh tatou. Henge kidou ding thil umdan hoi poi ti kihe jing na chu. Ahivang a kipat ding a gal ding koima chan seilou. Aman asei chu la um ding ahi ti chu la. YouTube ma ve hon jong atamjon min tahsan ngap lou chu hiche pet na chu. Nang jong namu a, mi amu soh keu chu la. Galpi um ding ahi ti chu. Koiman atahsan ngai tam dan chu. Mi jousen amu a, hiche in phone uva. Kaden, chu chun lha ji hi tin vo thasetna mu ve, atiu chu. Um ding ahi kati chu. Umlou khat chu umsah teitei got na ngai poi atiu chu. Ken kamsah lou dingin Pathen lhagao in asei e kati chu. Thil hon jong asei thei chu ahet nu chu chong chu khoh lou pi chu. Anom nom in sei ta ve ta. Ana thupi pen tuna kasei doh nom chu. Thilha le hiche lhagao chu het khen thei louna point khat hi ja. Hiche chu houna tong ho an kou a aboipi na ta chu. Kei Pastor Reverend kiha kei koma kiphong lou a, iti dan a Chinkholam koma kiphong ham. Kei chu nuisat u ta chu lhangpi khat na chu. Keini dem jeh a chu. Mitchol elbai ho umna chu akidah lou jeh a lai tah chu Pathen lhagao hung kiphong ham. Keiho ijang tatou ti hi chu. Ahile Pathen program le i program kibang talou. Ihinau asei dan chu kati chu. Na tai talou nahinau va kona ken naho chunga kakiphon a kajah lou ding. Ata houna tong hon houpi ta chu. Number one, kalhacha kiti chu aneopen ahi ngai. Tunin nangho na title na degree nakisong tauvin, nakiletsah tauvin. Kanatong lentah nakigel uvin, sangtah nakigel uvin, kei a dingin imacha naipouve ati ta chu. Ahounau chu kasei e, ken kahou ahipoi o. Ahile kei hin media iti ni hou e ti kit uvin nati. Hiche nia mipi hung ho houna chu kasei. Ban nei chana chi Pathen na chu mi javal hung chu la jani val a ko chu. Ahile eitahsan hon, nung tham in eitahsan lou hon. Thilha nati le tham hih uvin ati chu. Atahsan hon tham soh kei u chu. Mi khat in atahsan poi ati chu. Kan ko ham ati le, kicha behseh a hung lhai a hung tham chu. Ahet kit chu chong chu. Ahile, houna tong hon kou ahi. Kalhacha hon, kamaicham theng le theng lou nahe tapouvin. Maicham phunga sum hung kitam choi popo le nakipah uvin. Na degree u na title u le, na gao u khu nakisonpi uvin. Lentah nakigel uvin. Na houbung sunga, Lhagao mang ding aneopen pa chu namu thei tapouve ti chu nalet jeh uvin. Aneopen a nam teng le aneo ho chu namu bep diu. Hiteng chule hiche lhagao ho chu namat thei diu ahin. Nalet behseh chun aneo ho naman thei tahih uve ti chu. Nang kum lhah diu. Kalhacha kasoh kiti chu aneopen ahi angai. Ngailutna adim angaiyin. Thenna hinkho aman angaiyin. Kei Pathen khat kahi banga lungkhat agel ding ahi ti chu. Loitum asem lou ding ahi ti chu. Naho houbung, keiho houbung, naho hou, keiho tia houbung a beh beh a kikhenna loitum hi houlhacha hon napatdoh u ahi ti chu. Hiche kibung khatna kilang khatna aum tah jeh a chu kingailutna dai ahitai. Kingailutna dai phat na chu tuna lhagao mang ding tamtah kisepdoh ahi ti chu. Hiche houlhacha hon, kalhacha hon, na duty nahe tapouve. Ken naho hi na title degree kadei pon. Maicham lentah tah nalhan uva, natong lentah tah nakigel u ken kadei pon. Kelngoi kachinsah ho chu, avahmang ho chu kakoma hin pui uvin. Ken hiche chu kadei e. O, kap sila. Kakelngoi te ka ogin kangai ngam pon. Kakelngoi te avahmang gam tan. Kachinsah nailou ham, hoilanga um tam hin pui in ati. Kap jou kei tau chu pastor ahung sese chu. Alhidoh lum lou. Henge, hepa dia kaden. Phat um nalai hen nang kiche lou tiu chu, gambih kalha ho chu kap mu chu la. Ihina sat sat, eikhulheng sat sat chu, chia muna lama tamjo hung ngam lou chu me. Iseidoh diu kicha hung lou jong um bou chu. Ahung lou nau kihe chu me. Anaipin hong kakou a hung lou chu. Heu chin khulam bet asei le katahsan din chi akisat dot dot mit sing kei kui pa thusei hu po tiu chu la. Jania sei chu go ding ahi ti chu. Eidem kalhacha, hiche pa taitom chapa taitom jong kangaidam ding, Lhagao Theng taitom kangaidam lou ding. Go ding ahi ti chu. Aman kihet tauvin ti go tauve ti chu. Eidem ho. Apuhna chu ahet chat chat chu cha hi pi mam ti chu aman Pathen eija chu ahet. Kalhacha pan cha chun achin, kalhacha khat jong alhai mangin eisei le min, ama khun nani atong e ti chu. Kana jong atongin, kathu jong aseina langa sum aboipin. Kalhacha lhai mang khat. Avah le le in, adip jong achah thou e ati chu. Jania chu asei chu. Puhna nam dan dan chu, iha het dan dan u chu na. Hita chu houna tang ho chu, ahinau, atohna, athamna, bonchang kia, kei jong kajao nong najao, chi bon vai jao. Eihoupiu chu. Dih hilou ong. Maicham a thil theng theng lou, ahung kitoh jouse khu, atam pou le, akhopoi a Pakai a he, hoilai a hung kondoh na kin lai a kalhan theng le atheng ta hi me tiuvin. Ahi ti chu najao in. Kahouin jouse nasunen tauvin. Hia chu tuna kahouin khatcha ding lou ding ahi ti. Nalungdong keuvin, houin kisumang napuna keuvin. Asunga na natoh nahepouve. Kakounau nahe ti chu. Atheng lou jouse kasuhmang ding ahi ti. Ale eisei hilou jeh a ipi kinel ta ding ong Pathen kamsoh chu kasei ahi. Point thum a hung hi chu. Ale hiche a chu, abana next a ahin koupi chu koi ham tile. Haosa hon kou ta. Kalhacha hon, cheuvin lang tuin, kabelam te, kakelngoi te, kapui tauvin, avahmang ho kahol tauvin, kipan tauvin, phat nam tapoi ta, soldoh ta. Ahung lou ho hi kakou kit ahi ta, tua hi kou kit chu. Hijeh a chu, abana chu haosa hon kou kit ta chu ni thum sunga. Haosa ho hung chu, anamchang chunga hung vahlut loi, akham pumpum a hung vahlut loi. Akikou jeh a chu, jingkah adon lou jeh a lai mun a kithing den jong um na. Ahivanga chu kouna o ajah uva, kiphalam tah hung. Haosa hon hou kit ta chu. Naham jiu le kapu kapa chonsetna, ngaidam thumna natiuvin kelcha pouvin kilhaina nabol uvin. Najah u chala ham ti chu. Naphat jiu le nahoi jiu va khatcha gam hi khut peh ti nalamdoh jong umpoi ti ta chu. Napu napa teu chonphatna, kitahna, akitah u chu ipu ipa te ana phat dan u chu. Ana kitah u, ana chonpha u chu me hepu hepa te hin na Jesu nahet lou lai vang uva chu. Akitah uvin apha uvin, hiche chun Pathen lunghol, Pathen lungtoh khat le ni anam jeh a tuna nagam u hi kapeh nahiuve ti. Gam lentah ka-op khum a, hiche laiya chu haosa kahin koi nahiuvin. Hiche gam chu nanop le thengtah a najah thei, nanop le bohtah a najah thei. Hetna pipi in hiche gam chu nasuboh tauve. Pakai Lhagao Theng in a-op khum ahin, hiche a-op khumna gam chun a value nahet lou jeh uvin, nasunen uvin, nasumang tauvin, kei kalung oi tapoi. Kei toh haosa pulou ho le, kei haosatna le kei eidong louva cheng jouse gam khat, namelmate khut a kapehdoh ding. Kei panna a kei toh chengkhom ding ho chu kalepeh ding ahi ti. Chuchu decision nangam ta chu in kihe talou. Koi koi a chu apeh a, koi koi chu apeh pai dam kihelou ahitai. Asei chu kasei. Hiche bang banga chu, thu apeh a, akisei a tauva, na kapa ta, ahilouleh ka in mun, kagampa tabou tin nakap uvin, khosunga nachaga te nangailu pouve. Khocha khon ipi ani adon ham jong nahepouvin, hoilanga um tam jong nahepouvin, tun jong napa ta le na in naboipin, nakhocha khon hoilanga suh ham nadon hih uve ati chu. Khatpa chun henge ahi mong mong e ati chu. Kisih tau chu. Hiche cheuvin nang tun jong namite um naholdoh uvin nang, nakhocha khon hoiya um ham. Bu aneh u hinam. Thi hom hing hom dong in lang, lhagao mang dem jongle, Pakai lhachate kom puin apengthah sah uvin haosa hon na duty u ahi. Nagam u nadei u le, kap hih uvin, gam a dingin kap hih uvin, kei koma tao uvin, ken kahe nai. Ken kalah ahin kanop le kapeh kit ding, kanop lou le kapeh talou ding ahi. Hiche chu le mo le Pakai kikah decision. Hiche bang banga chu, Kangpokpi gam jong chu kalah ding ahi ti chu. Melmate khut a kapeh ding ahi ti chu. Ajao ve ti chu. Kadoh chu kakholang uva ijeh chu na. Kipuna dihsat ve toh ikholang khu. Iti ding tam keiho gamlang tah kadoh uva hi. Bitlou ding ahi ti chu. Tun jong sepai mun khat mun ni a lut uvin, duty po ho lhem uvin. Nabomthang ho sut uvin nang koi tu uvin kihon puna nge ti uvin alhem uve ati. Ken jong kalungthim nopmo val in tin naote thingnoi mi khat ka phone chu. Atah ham alhem ham tah ka proof pai pai. Ka phone le, "Heno, tuni chun sepai ho hung uvin, pumpi 30 lang ka kamu chu eilhepsah uvin, community hall a eikoisah uvin. Nangho khosunga kichol uvin, kihon duty puna nge," ati uve ati. Ati phat na, "Hei, boi, boi, chu chu jan lha kadoh a sei ahitai na. Nungkam loi chang uvin, nungkam loi chang, sepai ho nangho kichol uvin, kihon puna nge ati uvin nang, nom hih vo boi," kati chu. Hiche kakihou hon chu viral sah uva, ahilou langa lhut tampi um na. Ahi chan chu kasei hon chu. Aman jong ahin phone kit na, kanungkam kit tauve ati chu. Praise the Lord kati chu. Akivenna diuva chan chu kaga guide chu. Ahile, hiche chu thuchom hile. Kangpokpi gam jong chu hiche tobang banga chun, hiche gam jong chu na. Kei douna najang tauvin atheng tapoi. Lhang haosa vaipo a kigel hon. Na, keima eidong pouvin. Amaho khat le khat akitoh pouvin, akidou uvin. Hijeh a chu, hiche gam jong khu bitlou ding ahi. Hichun kalhachate kouvin lang, lungkiseh a taona nei uva, kakoma bel u le vang. Na, khongai thei Pathen kahi ti phat na chu, hilanga miho kigo uva. He, kei jong kangol tho jing, hilanga Kangpokpi lang khat le ni ho chu kachuti ngol tho ta chu chule, hilanga nam sepai ho jong ajah uva na. He, Pu Jalman te, Pu PS te ho, bona nasei diu ahi ati uva, hung jouse chun phone kabol u ta chu. Ahithei le nam lamkai ho hung uvin lang, haosa ho jong hung uvin lang, pastor ho jong nang tao khom u te kati u le. Akeiho langa jong katao nauve, ipi nangho lang seh seh a chu tao ngai ham, nangho lang bou a Pathen um naisah ham atiu ta chu. Alu apei ta chu. Oh. Kei kom hin jon uvin ta kikou hilou pi chu. Pakai in akou chu. Ken kakou ahi bouve ati ta chu. Laiya lum hi jana ka phone peh uva chu. Ken kakou hin kakouna o eidon nom lou va. Isa a einei lou ho. Eidon lou ho chu ken donbut nange ati ta chu. Chuphat na chu katho a kachuti kou lou va. Kihe ta chu asei sei chu hoilou chu. Achuphat na chu kakatho le KPI langa chu. Kipah tah in, boss pun jong ama apo, aboi jeh in home pa in sol in na. Home pa toh mi gup ma hung uvin. Ahile hung lhun uva jong hin lampi a seitan kakou ho hung poi. Ati ta chu. Among lhung nailou. Kakou ho ajao pon. Hilai a ken haosa kikhopna khat um a, na thalheng uvin mi hin sol in kati poi, ken kakou chu kakou ahi. Thalheng kadei ahi ati. Haosa khat nakihou teng le, nanoiya na secretary pa chu na thalheng a nasol thei nauve. Kei na Pathen un kakamchang a kakou chu, ken kakou chu kakou ahi ati ta chu. Keiho hi ka ul in ichup uva kakah gam u ta chu, fail ding kahet phat uva hi. Alam ho jingkah ahung lhung tau chu. Ahung lhun lhun uva. Ahung ho jong khat cha cha tahsan um pouve ati ta chu. Amaho kan kou lut u le ahin kou ta chu. Pastor khat jong jao chu. Ama jong mal khat jong tahsanna inei lou mi ahi ati chu. Ama atahsan lou ngen chu hung nei uvin ta, ahoupi ta chu. Revelation chung lhunga na. Athuphon chung kipan a. Hoitah tah ahoupi ta chu. Kalung alhai poi ati ta chu, hiche gam khu, melmate khut a kapehdoh ding ahitai. Akisih koimacha umpon. Kakouna oja jong umpon, akisel tauvin. Kapehdoh ding ahi ati ta chu. Hiche chu ta, ga tenga apehdoh dinga aum jou ahi. Ahin vet, ahin vet u le amaho chun kei hi kahung kiphon deisah dan chu. Khulanga jah dan uva chu, gao thu kiphong, adamlou khat chu, kahom khat imat u le, kei kou puru pa kahi ahin ti dinga kagel u chu ta, sei bang bang uva hi. Ahilou le Lord Shiva chu ki khat uma hung dinga kagel u thu kithang chu kati. Akichat dan dan u chu. Thilha kicha thei behseh ve ti chu Christian hon. Tang ho jong hi kicha ve ti. Among chu mo nui u chu. Ba Ahoupi, ahoupi a, ahoupi chai kei a chu. Ahin tahsan uva chu, kei na Pathen u nangho ka it uve, ti chu, gam jong kei nangho sang ken ka it ahi, ti chu, ka pe nai uve. Mihing ho jong ken ka it ahi, ti chu. Ka kou ho ni ipi dia eidon lou ham ati ta chu. Lainat um chu la, chahompa touna a pat a hung khilha a, kondan chu la, taova, Pakai, kei nei that tan lai mun hin, kei thi tang katin, ka gam ka nam vang nei huhdoh pi teten ta, ama kondan ta chu heu jang ba. Ama taona chu ave jou kam lou piu chu adih chan a, kei vang ka lhiu soh soh kei. Hitia chu gin tao thei ding a ka ginchat lou. Hung taova, Pakai, kei nei la tan na, kei dam in jong ka kile nom tapoi. Kei nei la tan nang, ka gam ka nam hi huhdoh in lang, ka mite vang kei jeh in sugenthei hih in ata, ki surrender a kap ta chu. Hiche hi, a pastor ho insunga kihou mi um jouse chu ka kau a ka tao, ka it val u Kangpokpi gam chu ka kau. Chomkhat jouva, ka kou ho toh mipite lungheina dingin nikhat phat ka pe be diu ahi. Jing nilhah pung 4 chat le ka hung ding ahi. Ahi sopite hon jong, chi choi thotho le chi ta vinge ta chi u. Ajing nilhah pung 4 kah a chu kou ho chu hung thei le ti jong lunggel anei u. Mipi hon jong lung aheina ding tiu a la cha cha. Thusoh ahe jeh uva chu message, message. Kangpokpi gam kichai ding tam, ka jam ding tam ati uva jam hih uvin na. Pang uvin, taona nei uvin, kisih uvin, lunghei uvin. Nineveh khopi jong chu ni thum sunga ni som ni sat sumang ding chu Pathen in lhai kom kom a asei a chu Jonah in ajah sah u chu la, a-o ajah chu la. Kumpipan lung ahei a chu kisihna lungchang anei a agam u ahuhdoh chu ka kinep chu kei hi. Jing nilhah pung 4 chan a chun mipi na lunghei hen lang. Ahung lou hon alunghei hen lang le Pakai in natong nante ti chu kinepna ka nei tau chu. Ahivang ka kikhen u chu kinepna um talou chu. Ka kikhen uva hi na. Ahile jing nilhah pung 4 a ahung ahi. Pung 4 chan a hung. Cha chu ken ka doh Pathen ipi ti, iti ka ti diu tam ti chu ka doh ta chu. Jingkah a pat in an le tui ne louvin, nu nao chapang le meithai chaga ho, hol insunga, na, ka hol insunga akilen atao in akap uvin, ahinkho chan nom louvin, na, kisihna lungchang nei uvin akap uvin. Aka ogin u toh, hilai ka lhachapa ahung pa, achi chun lamlhung ken amitlhi ahul poi ti chu. Aka nau, na ka nau, hilai a na tao nau. Muntina na nam mite na kisih uva na tao nau, ogin chu ka kom hung lhungin. Sumang dinga ka gelna lunggel toh, na ka nau mitlhi chu mitlhi achungnung ja tai. Mitlhi in chi chu achup tan ken ka sumang thei tapoi. Pakai khongai ji Pathen, lungset them Pathen ka hi in, na ka nau ogin le na thum nau ka donbut in, hiche gam chu ahung kon uva le ni nga jong na din jou diu ahi. Ni nga jong na din lou ding ati chu, alah ro kit uva ni nga sunga sumang ding ati kit u le, akeini hin ni nga sunga Kangpokpi kichai re te ta than kit u hi chu kati. Ahung uva le ni nga jong ding jou lou ding ahiuvin, ahivangin na Pathen un tun hung hen nang hung hih u jongle, amna cha gal chu ka dinpi diu ahitai ti chu. Mipite kana ogin, nu nao chapang kana ogin, ka lhacha ho kana ogin ka ngai ngam poi ti chu. Na mitlhi uvin achup tan. Hijeh chun ken lungset them Pathen, khongai thei Pathen ka jin kan khongai uve. Vo, asei chai chai in mai langa chu ka lhai doh kit na, thuphon kichai nailou, ka phone le lamkim apha u. Amaho jong kipah u. Khulanga pastor ho, ahilou le mipi ho chu message ka thot uva, ka phone kit uva, ka seipeh u le. Nute hon, Motbung langa in phone ho chun. Jana jong an ne talou, jingkah jong ne talou, nilhah jong ne talou. Hita chu mun khat na chu tao uva, kap den uva, hita chu in jon lou uva um dan u ta chu. Aman thai na chu it val u na. Ahi chu taona chu Pathen asan hita chu na, tuna i ka nau i tao nau chu. Hijeh chun, hiche KPI gam hi, Pathen in ka sumang lah dinga ka sim thai tah vangin ka ngaidam in ka huhdoh e. Pathen thangvah in um hen lang chu chu, tu chunga athilsei alen doh dan le thil um dan pa chu chu hi chu. KPI chungchang thu ana. Kipa um e, amen poi line pen jong Pathen in i hung vil nau i ti hon in na toh. Chulai kah jong chu hoitah in nan hilchen tan tuhin, i thu, i kihoulimna hon hi achaina lang ani mano. Achaina ta. Tua achaina dinga hi, ka dohnom message na pe dinga ka deisah chu ahile, chi nang na natohna mun, Pathen na natohna mun a jong hin, nasatah in demna nanei chang in, ahilou le mi tampin jong na tahsan kit thou in na. Kei mu dan in vang, adem ho chu lhomcha hin atahsan atamjo dan in ka mu in. Chijeh chun tun nikho hi atahsan ho hin lang, atahsan lou ho di jong le, nangin last message na, tilkhouna chomcha na ga pe thei di ham? Oh, tuni chan a in support hon a, Pathen na kitong a mit tah hung ve a, Chule home jong visit hung bol a, houbung tampi le mimal tampi jong kanei lhonin, eitaopi lhon a keini dinga an ngol jong aumin, hilai ministry lhahsam ding le mitchol vaiho genthei ding venga taona mang Pathen lhacha tampi jong kanei lhonin, chule mipi tampi ho jong nini sunga 2 lakhs ho viewers kanei jou ji lhonin na Pathen kathangvah in, hiche jouse chunga chun kipa thu kaseiyin, kalah a khat le ni ahethem lou hon adem thu ahin. Hiche adem ho chun ahetthemna dingin katao jingin na. Hichu kei nei tahsan in kati thei poi. Ken Pakai katahsan jeh a Pathen na katoh ahibouvin. Na insung u suhboina le naho manthahna ding kabol lou jeh chun na. Chuchu eiman ipi ham. Kei chu nei pahcha tete na nei tahsan tete in kati pon na. Pathen katahsan jeh a Pathen na katoh ahin. Katoh chu aga chu ven lang adih lou le natahsan lou ding, adih le natahsan ding ahin na. Hichun, chuchu nang decision ahitai ti tang kate. Ahinla tuni chana ken jong kahetna atahsan hi atamjo, ei support hi atamjo. Achu kahet theina chu practical a kahet ahin na. Hichu chu hintin. Chule iti bang ken koima natoh le amaho natoh chu khat jong kadem pon. A weak point jong kahol pon. Ken nang kaboipi lou a kadem lou le nangin kei nei dem chu nahetchil lou le chun ibol lou ding thil ahin na. Eimite ilhahsam nau chu kidem tona. Aphasang aphalou khat sei teitei gu chu dihlou ahin. Thil kiti chu chun Bible jong kasim tan. Patip in lang ati chu. Lhagao chu patip in ati le. Hiche chu patip ma khulchil a na. Iti chu bol angai in, ahinla kimkhat hin mihing khat hi akichat man, aphah lou man a dem jong aumin na. Ama natoh chan, ama chan chan, nang bol thei chan chu kabol thei lou jeh a dem jong aumin, chong chu kihethem in. Konkhat chun ama hetna le chihna le ama station aphah lou jeh a, amusit lou jeh a dem jong aumin na. Konkhat chun ipi ham Pathen thu ahilou le lhagao nasei banga Satan le Pathen jong hekhen thei lou jong kium nalai jeh a chu chong chu dem khat le ni aumin tin. Chu chu kahethem in kei kalung ahang poi na. Nikho khat le Pathen ahetthem theina jong pen tin chule tulai jong hi atamjo hi ngaidam thum a hung uvin na. Mi tampi hi ngaidam hung thum ahin. Kahet khel jeh in kana dem in, kahetthem lou jeh in kana seiset in ti hi ngaidam thum atam lheh e Pakai jal in na. Hiche chu ahile, keiho chu kalen in kathupi tina hilouvin, kapa chu adih atheng, Pathen chu adih tah hatchungnung hin, ama alhacha maimai, asoh maimai kahi. Kapan achate, mitchol vaiho toh theh ding le, damlou ho taopi dinga eingansi jeh a katoh ahibouvin na. Keima chihna thepna, kaga jil a training kaga bol a, ipi ham sum le pai ngaichana sponsor nei a Pathen natong kahi pon. Kapa kakihet jeh a kei kapa cha kahin, kapan tong ati ho bou katoh. Hichun koima ipi ham chunga lungnop mo nang kanei deh pon na. Ahin kidem to louva mipi hon jong tuchana hung tao ho jong hung tao jing ding. Thingphung chu aga kihe ding ahi tin. Aga chu ineh jing u ahin na. Jani jingkah sesa damdoh ho bang chu vele chun akong na pa hospital a pat a soldoh pau lai a kichom a alhai le mipi kikap tan a. Khat pa tenggol, anpui pan a tenggol aputpi a keng dam ta chu. Pathen thangvah um thei dan. Keini bol hile iti kikiletsah da ta dam na. Abona chu kapan adamsah ahi. Kanatong nati jeh a kitoh jeh a chu ama duty, aman adamsah ahi. Hichun ipi ham, kiseiset noi kin, I don't care. Man kagel poi. Kipa ume. Laikah jong chu hoiten nahin hilchen in, aban le na last message jong chu mipi a dingin ahoi lheh in na. Hijongle, tunia dingin khumkha na nei tatin. Tuni TC Network seigil khomna ihin kihoupiu, Even Nu Chinkholam, GMFDI founder, Gospel Ministry for Disability India founder ahin, ama toh chomcha seigil khomna ikihounau hichan chu hitan tin, TC Network seigil khomna ve jouse avelin nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Kipa ume nu. Kipa e boi, TC Network jong Pathen in phatthei boh jing hen.